Aleinde ne'e, governante ne'e mós husu ba sidadaun hotu atu kumpre regras prevensaun COVID-19. Oi! Mai Maria Jardim. Atu bá ne'ebé? Atu halimar iha liur. Oh, di'ak. Maibé, imi tenke halo tuir nafatin protokolu saúde. Tanba? Atu prevene transmite vírus COVID-19. Saida mak ita tenke halo? Ida, fase liman beibeik ho sabaun no bee moos ne'ebé sulin, ka uza dezinfetante. Rua, bainhira me'ar ka fani, taka ita-nia ibun no inus ho liman-sikun laran ka tisu, hafoin soe kedas tisu ba lixu fatin no fase kedas liman ho sabaun. Tolu, labele kaer ita-nia matan, inus no ibun molok fase liman ho sabaun ho bee moos. Haat, sempre mantein distánsia fíziku mínimu metru 1 ho balu. Lima, sempre uza máskara bainhira iha fatin públiku. Hanesan ne'e? Loos, se karik ita iha sintoma hanesan me'ar, isin-manas no susar dada iis, kontaktu 119. Mai ita halo tuir regra husi protokolu saúde, kuidadu ita-nia saúde, família no ema iha ita-nia sorin.